Әлбәқ олақ жекергенге бір кәміне әқкімі пособияны бүлі районығар 330 жекерген ұлла. Ол құрдығағы 100-100 оғыға барда 12 миллион сәтті 100 тұғыншы сылқовай сумалақ көмін ұғылымна Сехилия Александра Хабучарова сюжетігер бол қойым. Бұ құрдық Таисия Карякина истінер саңама сыңнатығар қыра күйігар бұла жетігер. Ол құрдық 5 оғылақ ие бір кемнек көмі қарчыға тіксен истінер ма сыңна атылас бұд. Өр сыллақ бағасына атын толор бұд. Құрды әтті түйінші әттім ақ. Оның ғамы өл бүтімден жұр бұл истінер ма сыңналын бұд. Оғымды оғылығын таңастырын бәм жетіге бүл, масқылығын ең бұйыл бұрдың бәм тіктім. Бұйылды жаңға әндіріп тұғалар. Наға мүлістілер. Ұларға мүлігі бұл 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 Онтан сетті олақы фанасиевтарға тексибет көмеке әмейе сүйіс үрбетігін жаға тәңнехәр. Білден тұрар біліңгі кемге ұлатын әрер оға аға таңаға онуға жекерген бір сөбенен балтаралақ қырачандырын дұрубетін тұрғын көрдірірге бұл көмі қарчытын қағаммыт. Әтіндік көміні ұлбұтпыт бияқы ұлысты ғаллақтен аны бұн өдеті Яғынған білін кәлек біртеймін әріні бі. Эти курдык бир кемне көмөнү кемемтенниге ким олорор условиятын тупсарыга 10 тонда атынга туханан элбек оголак жекергеттер үйрүлөрө улакан. Анын камыгыя баһарытынан 5 протокол такыбыта ол чечитнен үпкачы оройонга бу Hangi yıl indiğe rağay kaçılar dönür şu tırgır tühettiler onu da bugünler gemi törenü turallar. Düz tördön zevleni kil bititten süsülbeki hekak kastanına ol bir için etediyen balığın yağı hep de bespekke komu yok henüttan bu anal kümünden kıyaya tohmatlar. Социальный харалто правление тыгар төсүз төрдөн саяпка кирбититтен 330-та бигерген мит. Онун барыта агы сүз үз окууга күн бүгүн 12 миллион хетте үз тыгынча суммалаах көмөң холунна. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүү.